Gracias, amado mío, dile. Gracias, Espíritu Santo. ¿Cómo no agradecerte, papá, por mi vida? ¿Cómo no agradecerte, papá, por llamarme a tu obra? Te adoro, mi Dios. Ayúdame, papá, a cada uno de tus hijos. Gracias, Espíritu Santo. Gracias, amado Espíritu Santo. ¿Qué sería de mí sin tu presencia? ¿Dónde estaría yo sin tu presencia? ¿Qué sería de mí? Dile. Si no te hubiera conocido, papá, ¿qué sería de mí? ¿Dónde estaría yo? Dile, aleluya, santo. Él tiene planes y propósitos para con cada uno de nosotros. Aún cuando te formabas todavía en el vientre de tu madre te conoció. Aleluya, gracias, papá. Gracias, amado mío, precioso mío. Muchas gracias, papá. Toda la honra, toda la gloria, toda la alabanza sea para ti, mi Dios. El fruto de mi labio reciba tu alabanza. Gracias, papá. Vamos a glorificar, hermanos. En el nombre del Padre, del Hijo, del amado Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Y a su nombre, ¿quién vive? Amén, gloria a Dios, hermanos. Disculpa mi saludo nos ha mandado de la iglesia central de la pastora Felicita Aña, que hermanos, le entrego al hermano que está en la dirección, hermanos. Amén, gloria a Dios. Me había olvidado, hermanos, saludo de lo que hemos pedido. Gloria a Dios. Gloria a Dios, hermanos. Qué maravilloso es alabar a nuestro Dios Todopoderoso. A ver, hermanos, Gloria a Dios. cuando hay la presencia del Espíritu Santo no se puede retener, hermanos. A ver, hermanos, me voy a disculpar un poco, cansar. A veces, yo cuántas veces me he retenido del Espíritu Santo, hermanos. Aleluya. A veces es, a veces rechazado, ¿no? Bendito Jesús. Amén, Aleluya. hermanos, vamos a recibirlo, el saludo de nuestra hermana, que ha traído de su congregación, hermanos, con tres glorias. Al nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Continuamos con el siervo, hermanos. Ya, hermanos, así nomás también, hermanos, con ese gozo, con ese amor, pasar. ¿Cuántos estamos con esas ganas de recibir la palabra, hermanos? Necesitamos, hermanos, ¿no es cierto, hermanos? ¿Sabes cuál ha sido su propósito de nuestro Padre? En primer instante el pastor me dijo, no voy a poder, hermanos. No tengo, no hay ni ministerio, hermanos. Bueno, el día sábado podría ser que te pueda apoyar, pero no era seguro, hermano. Yo ya tengo otro contrato, pero a Dios nada es imposible, hermano. Aleluya. Yo hasta por eso delante le dije, pastor, yo pensé mal de ti, porque la vez pasada te ya así, pastor, no más me negaste, pastor. Dije. Pero así como humanamente pensamos, hermanos. Pero para Dios nada es imposible, no, el hermano nos va a acompañar hasta la vigilia, hermanos. ¿Cuántos estamos con ese gozo? Bien, hermanos, vamos a pasar. O el pastor Teodoro. Adelante, pastor. Gracias a Dios. Primeramente doy gracias a Dios Todopoderoso, en la segunda pueblo de Dios, todos mis hermanos presentes, muy buenas tardes. Buenas tardes, ¿Cuántos pastor. estamos contentos? Amén, gloria a Dios. Gracias a Dios, que Dios bendiga. Qué alegría, qué gozo. Saludos de diferentes lugares, desde Andahuaylas, desde Huancavelica, de todos lugares nos están viendo. Gracias, que Dios bendiga. Esto ha sido el gran propósito de Dios. Ya menciona nuestro hermano, en la tarde iba a estar en otro lugar. Un congregante me ha llamado, pero yo quiero, papá, que me confirme tu pastor. Yo no, quizás, yo no voy a aceptar que seas a ti nomás. Y hasta ahora no me han confirmado. Y por lo tanto, hasta mañana vamos a quedar. ¿Qué dicen, hermanos? Aleluya, gloria a Dios. Entonces ha sido la voluntad de Dios. Gracias, amados hermanos. De verdad, lo cierto, vamos a estar en otro lado. Quizás como humano, ni siquiera yo no me daba cuenta que la sierva de Dios, hermana Esther, estará con nosotros. Tenía que comunicar una y otra. No tenían tiempo, estaban ocupados todos. No hay no y no. No sé cómo, amados hermanos, tenía su contacto. He llamado y una la sierva me contestó, sí, pastor, estoy disponible, vamos a ir y por lo tanto vamos a estar. ¿Cuánto dicen amén, amados hermanos? ¿Cuántos han escuchado su precioso testimonio de esta sierva? Amén. Así que, amados hermanos, de ustedes también tienen muchos testimonios y no están poniendo por obra. ¿Qué quiere decir poner por obra? Y yo apenas ahí dije, ay, karunata tayta Dios tamaña papay operayko esa no era chido, testimonio van cosa. Testimonio que han dicho, pregúntales. Hasta van pena cuya corazón creo angacho y mañana así no hago pasig no. No, hermanos. Imapaqta tayta Dios hatu hatu obrakunata ruran, imapaqta Dios taytanchik, antapas ñuqatapas kuyasqay wawqipanikuna, Señorninchik vidata quykuwanchik, paypaqa manam imapas sasachu. Ayqa punchawllañataqsi doctor quykusqa oportunidad hermana Esther. 3 días. Hinaptinqa ayqa punchawta faltan wañunanpaq. Ayqa punchawllañachik 3 días pasaron, ¿sí o no? Para papá no hay algo imposible. Razón también rimaraykichik. Ese depende de ti. Ayqa como es depende de ti, mana. Siervokuna hamos hora pichu pastor pichu depende chicas. Eso depende de ti. La pregunta es, ¿para qué quieres ser sano? ¿Para qué papá te va a sanar? Imapaqta sana el sunki. Negocio purikamunaykipaq. Llaqtaykiman kutikuspayki chaypi pa fiesta paganakunata ruwanaykipaq. Mundo paruwasqanta hina ruwanaykipaq. Chawpituta horata feliz Navidad ninakunaykipaq. Ya no será. Gracias a Dios, Tayta Diospa precioso, maravilloso obrankuna. Ayqaqtaq kay tarde, ayqaqtaq kay tutamampas. Tayta Diospa palabranta uyarispa, Tayta Diospa palabranta yachaykuspanchik, kay kuyayllapa suma suma instrumento. Chaymi ninkichik qamkuna, warmiqa imatapas atiymankuchu. Warmiqa mana no, hermanos, para Dios nada es imposible. Mujeres. A ver, maypitaq kaypi kunan estadísticamente urquchakuykusunchik. Qharichu mas achka kachik, warmichu mas achka kachik. Y pitataqsi taytanchik churarus cabezataqa, warmitachu qharitachu. Y maypitaq chayllapa cabezonqa kunan. Nos hemos vuelto más cabezones. Mayta qharita qarqurunchik. Partiqa wasipichkachi, partiqa uywatachkarkachi, partiqa modelopichi qhawakachachkari, panetón aklachi kaytachu waktachu maymana llapchapayachi. Pero warmikunaqa Tayta Diospa ñawpaqninpi, alabando, glorificando, guerreando, batallando, peleando la buena batalla. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? Gracias, Gracias, de verdad, nos escuché a mi hermano José. José con su amada esposa, siempre Jairicama. Es verdad, no es cierto, ahí llega y deja, manaba si hay su pensamiento cara, pero que Jair Dios haya permitido, con Jacodaban Cusca, Cusca, Chaviruspanchik, Taita Dios, papá la blanca, Jabarinanchikpa, Tantiarinanchikpa, y ahí manaykunanchikpa, ahí te cusis cantaricunquichi. Te vas cusis cantaricuscani. Esas dos manas que hay lugar pistarico y mano cara. Taita Dios permití con kaypi tarikunanchikta. Tal vez teclado tocas junta, pues a una pensamiento. No hemos fijado dónde la sierva. Entonces, papanchik, kayqa yaqatuqarqa voluntad, ayqa contento tarikunkichikuna. Parque ñapa hinañapas karuchunña virgen yaqinku yapañapas ya chaynañapas karuchun maypipas kanchu niranchik hukllapas. Sean conscientes a su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. Aygata, precioso, maravilloso, Tayta Diospa palabranta, kunan kay tardepi, qhawaykuchuwanchik. Aygata, kay kuyayllapa, precioso, maravilloso, Tayta Diospa palabranta, yachaykuchuwanchik. Yo creo que hermanonchikkuna familia en Cristo Jesús. Qhawarimuwachkanchik tukuy lugarmanta kuyasqay wawqipanikuna. Kay hermanonchikkuna qawamuqkunapas uyarichun Diospa palabranta. Hermanonchikkuna kay puncha manam ñuqallanchikchu unikunchik. Paykunapaqpas hatun hatun saludo desde la ciudad de Huancayo, desde Hualhuas, a todos nuestros hermanos, un abrazotote. ¿Cuánto dicen amén, amados hermanos? Gracias, que Dios bendiga. Paykunapaqpas hatun hatun bendición. Gloria a Dios. Imanintaq Tayta Diospa palabra. Imanintaq kay kuyayllapa precioso, maravilloso palabra. Extraordinario palabra. Tema de esta tarde. Haz tu tesoro en el cielo. Maypiqtaq kunan ñuqanchik, hermananchik chaqayani. ¿Cuántas veces he llegado a Bray Pichari? ¿Cuántas veces he llegado a la selva central? Waqpiqa mamá qullqaq. Primera vez rini Braypi. Sencillota tarinikuchu fuerte y fuerte. Qullqisapa runakuna waqpiqa kasqaku riki. Nanka ñuqanchik hinallachu. Hermanos, amados, pero gracias. Maymantataq Tayta Dios hurquykaram. Maymantataq Señor kayman chayachimun kay siervata puntanchik. Tayta Diosmantam dependenchik. Paymantam kawsanchik. Chaymi ñuqapas kusikuni. Manam riqsikichikmanchu kara. Manam riqsiwankichikmanchu kara. Lima llaqtapi yachakuq nunca más voy a volver. Wasichayta dejaykamuspay, pasakamuspaymi kay Huancayo llaqtapi. Hermana nisqanpi idénticamente. Pasaba nada más Huancayo, ni conocía. Pero gracias, mana wasiyuqta Tayta Dios pusarimuwan, kunanqa kaygaya papanchikqa riqsisqata ruwaykuwan, kaygaya wasiyuqta taytanchikqa churaykuwan, chaymi kusisqa kachkani Señorninchikpaq. ¿Cuánto dicen amén, amados hermanos? Amén, gloria a Dios. Chayna punim qamtapas mamá papanchikqa akllakusuranki, manaraq mamaykipa wiksanpi formakuchkaptiykim, Señorqa ña decidirqaña, qammi ñuqa sirvinanchikta. Chaymi kunan kaypi tiyaykuchkanchik vidayo. Chaymi kunan kaypi tiyaykuchkanchik Señorta servispanchik. Tema de esta tarde, haz tu tesoro en el cielo. Libro de Segunda de Corintios 8.2. Maypitaq kuyasqay wawqipanikuna kay allpa pacha hawanpi runa manam contentanchu carroyuq runapas. Maynaña tiendayuq runapas contentanchu qaya. Maynaña negociante runapas contentanchu qaya chayllawan. Chaymi kay kuyayllapaq precioso palabrallataq kanan kay tardepi rimariwasunchik. Haz tu tesoro en el cielo. Tres tipos de siembra. Uno, siembra misionera. Dos, siembra en los hombres. Tres, siembra en nuestro padre y madre. Gracias. Imataq chayqa kunanchik qawasunchik palabra nisqanta manam umaymanta hurquspachu convencesayki. Que esas no les voy a decir porque me da la gana, porque lo que dice la palabra tengo derecho de decirte por esta preciosa palabra, maravillosa palabra. Imanintaq kay palabra, segunda de Corintios capítulos 8, versículos 2. Así dice. Preciosa palabra, maravillosa palabra. Que en grande prueba de tribulación, la abundancia de gozo y su profunda pobreza abundarán en riquezas de su generosidad. Imanintaq kay. Pipataq kachan quichua Biblia. Algunos tienen el lenguaje actual también. Amados hermanos, imanintaq kay. Maynaña sasachakuypi tarikushkaspapas, maynaña necesidadpi kachkaspapas, qullqisapa hinaraq Tayta Diospaq churakuykuq ninanmi. ¿Cuánto dicen amén, amados hermanos? Amén, gloria a Dios. Kay mundopi watasqaykitaqa, kay papacha hawanpi huñusqanchiktaqa suwallan aparun, suwallan qhawachkan, codiciachkanku, envidiachkanku. Alto cielopi kaqtaqa manam pipas tupaykunqachu y importantes hanaq pachapipas churakunanchik, rurakunanchik Tayta Diospa ñawpaqninpi. A su nombre. Gloria a Dios. A su nombre. Gloria a A Dios. su maravilloso nombre. Chaymi papá y mamá y precioso palabra, maravilloso palabra, jarinasqa, suma suma palabra, haz tu tesoro en el cielo. Número uno, siembra para los misiones. Imaninantaq chay. Hayk'aqtaq kay palabrata yachanchik. Ir por todo el mundo y predicar al evangelio. Hayk'ata yachanchik kayta. Manachik mamaño ñuqayku hinachu, hermananchik Esther hinachu pasanki maytapas llaqta llaqta. Pero sí, oranki, pero sí, chaymi chayamunqa. Pero sí, este tiempo ha llegado ahora. Hermanos amados, gracias a Dios. Chaymi ñuqa kusikuni. Chaymi ñuqa Tayta Diospa palabran yachaykachiwaptin ñuqapas. Manaraq qamkuna hina vancachallapiraq tiyachkaspay, kay palabrata uyariykuspaymi, manam ofrendaqa mamá qullqillapichu. Apakamuwaqmi mamá Tayta Diospa sintichisusqaykita, zapatopichuch, pachapichuch, camisapichuch, faldapichuch, no sé imapich apamunkipas, chaywanmi qallakuykunki Tayta Diospa palabran apakachayta. Aygataq kusisqa tarikunkichik. Aygataq qamkuna rurakuykuwaqchik kayta. Sí, rurakuykuwaqchikmi. Chaymi, amados hermanos, qamkunata nisaykichik, kay palabraman hina, kayqaya kay palabrapi tarinchik, necesidad kachkaptin, faltapi kachkaptin, llakisqa kachkaspan, qullqisapa hinaraq churakuykusqa. Qullqisapa imanpas suficiente kanmanpas hina churakuykusqa. Mire la palabra de Dios, hermanos. Chaymi taytanchikman agradarusqa llumpaysuta. Y payqa manam ñuqanchik hina runachu, él no es deudor de nadie. Y si usted vas a poner, como dice la palabra de Dios, por obra nada más, el Señor abrirá un buen tesoro y derramará su bendición hasta que sea sobre abunde. ¿Cuánto dicen amén, amados hermanos? Amén, gloria a Dios. Es que mamá siembra. Aygaqa munanki kuyayllapaq musuq carroyuq kayta, a ver. Munanchikchu chaykunachu? Tiendayuq kayta munan, arí, munanchikmi runaqa. Kuyayllapaq pachawan churakuyta munanchik, arí, kuyayllapaq pachawan churakuyta munanchik. Pero mamá, nisaykichik qamkunata clarota, mana pipas tarpukunqachu papata, papata cosechanqachu, mana nunca pasa cosechanqachu papata. Pipas trigo tarpuqa trigotam cosechanqa. Papa tarpuqa papatam cosechanqa. Choclo tarpuqa choclotam cosechakamunqa. Ayga uyarishkanchik taytapa palabranta. Gloria a Dios. Ayga fruta tarpuqa frutatam cosechakunqa mikukunanpaq. Ese yanqachu rimachkanchik. Qayna pasaq semanata kachkaniku andawayase. Pastor kay ukunpiqa tarpukuy kachkanmi, taytapa bendicionmi. Pawarusaqku tardeman. Kayna samachaykuptiyku pawarusaqku motokunawan chayarachimunku yuca, chayarachimunku palta, chayarachimunku papaya, chayarachimunku lliw frutakunata chayman. Cañatapas chayarachimunku kuyayllapaq urmukusqakuna. Tarpukuptinmi riki icha kikillanchu wiñan. Chaymi mamá qampas tarpukuya. Chaymi niki haz tu tesoro en el cielo, no en este mundo. Aygataq kusisqa tarikunkichik kay precioso palabra. Maravilloso palabra. A su nombre. Gloria a Dios. A su nombre. Gloria a Dios. A su precioso nombre. Gloria a Dios. Capítulos 9, el versículo 6 y Marenta y segunda de Corintios. Pero esto digo, ¿quién dice esto? El que siembra escasamente, también segará. ¿Qué cosa? Escasamente. Y el que siembra, mire, escuche bien, generosamente, generosamente también segará. Cada uno dé como propuso en su corazón. Claramente dice, hay dos puntos. No con tristeza, ni por necesidad, porque Dios ama al dador triste. ¿Amén? A alegre. Kayqa ya palabra qanikusqa. Tarpukusqaykiman hina, ruwasqaykiman hina, Tayta Diosqa bendecigapusunki hatu hatunpi. Aygataq kusikunchik, hermanas. Gloria a Dios. Aygataq hatu hatun kusisqa. Hermanos amados, ñuqanchik munanchikchu kay tarpukuyta. Hermanos, manam chayachimuyta atinchikchu Señorninchikpa ñawpaqninman, kay alfonipa kasqanman. Hermanos, Tayta Diospa sintichiwasqanchikman hina apaykamuyta. Astawanmi ñuqanchik limitanchik asyaychallata. Amaña chaynachu kachun kay año 2024 yaykuykamushqanña chaymanta wichamanqa k'uyasqay wawqi panikuna kay palabraman hina kawsasunchik, kay palabrata hina cumplisunchik, hinaspaqa qawasunchikmi hatu hatun Tayta Diospa bendicionninta. Hatu hatun Tayta Diospa gracianta hasta suficiente papay ninanchikkama. A su nombre. Gloria a Dios. A su nombre. Gloria a Dios. A su maravilloso nombre. Gloria a Dios. Si hay mi mamá huk hatu hatun testimonio qamkunapa, qamkuna le va a decir cierto, chukay funcionan más. Hermanos amados, huk kutipis ofrenda chayaramutin, hermana chanchik, mayta Mayna kuyakuywanraq kay esposon quykunman karqa o rantiykapunman karqa kay faldachanta 1000 rayasta. Kuyayllapaq precioso, maravilloso 1000 rayas. Ofrenda chayaramptinsi paskaspan urquykuspan apaykun. Esposonsi qhawachkan. Imatataq esposay ruwachkan? Qullqinchik wak wakpi kara chaytachik maskachik ofrendanman apananpaq. Allilla qhawarin hinaptinqa qhawarinapaq yaw urquykun kay 1000 rayas faldachanta musuqchayata. Doblachaykuspan ofrendaman churaykun. Kay qusansi rabiarin. Kunanqa yapamantaqa manañam ñuqaqa rantisanñachu. Mayna kuyakuywantaq ñuqa kay esposaypaq qurqani o rantipurani adquiriykapurani. Y manam nunca rantisanñachu. Hermanachanchik apakuykun, tarpukuykun kayqaya. Palabra nisqanman hina, kusikuywan, alegriawan kay palabra leesqanchikpi hinapas. Cada uno de como en su propuso en su corazón, no con tristeza, ni por necesidad. Quyku, hinaspa su wasita kutispanku nin. Maytaq faldaykiqa. Ofrenda karamuni. Y manam kunanmanta ñuqa yapamanta rantisaq pachaykita imayna latapas kay, mayna kuyakuywantaq ñuqa rantipurqayki kay pachachaykita. Hinaspa tapuchayku. Lukayankichu imataq pasasuran, maytaq pi warmitas pachantaq ofrendanki, ¿por qué tú lo has dado? Esa es la pregunta. Ni pipas, ni directiva, ni pastor, pastor, ni ofrenda con chayta. ¿Y qué te pasa? Iman pasasunki. Esposansi yachaywan nin. Mana qam pachachiwankichu, alto cielopi novio kachkan, paychik pachachikuwanqayki, hijo, imana sinchina. Pero qhawasaqmi kay tarpukusqaypataqa frutonta. Yanqañataq chay tarpuypi cosecha chayaramptin qampas llakisqa qhawawankiman chayllata kutirachiku. Así como esposo ima papachu, ima triguchu, ima wiñananpaq. Pachanta tarpurti pacha wiñananpaq. Amados hermanos, runaq kanchik torpeza vidameki. Hinaptinsi qayakaramunku Limamanta, hija. Una llamada telefónica. Wawan qayaramuspansi nin, mamá, pasamuy. Imataq wawayta pasaron, pasa cosa urgente. Chayarunku, desayuno tomarunku, riqsinkichik pasik, Avenida Aviación y 28 de julio en Ciudad de Lima. Chaypim hatun hatun kakuchka, costa, sierra y selva, pacharika kakuchka, el gran baratillo, me alto letrero yo, postón anaranjado, hinallachu imaynay kunankamaqa riqsirani chayta. Chayman chayraspansi dijo, ¿sabes qué mamá? Imapaqtaq qayachimurayki? Manam hamuytas atinichu. Manam visitaramuykunaypaqpas tiempo kanchu. Kunanmi mamá kay pachaykita akllakunki. Faldataqa 1000 rayastaq tawatam akllakunki. No sé, imay colorkunaya gustasunkipas. Imaynaykunaya tallaykipas, chayta medidorninpas kachkanmi kay negociantepaq. Yaykuykuspaykiya midikuykuy y akllakuykuy pachaykita. Huk chayshallamanta aykañataq tawa faldaña yaykuykurun. A su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. Kutiramun wasita chayaramun kusi kusisqas puntunta baqachispan rupirunman kuyayllapaq faldakunata guardakun. Esposonsi qhawarayan hinapaq qallunpas chakisqa. Hinaptin ay papay, imanasqataq qhawawan triste cara. Qampas munaspaykiqa ternuyki ternutaya tarpukuy, ternuta kaynata cosechanaykipaq. Zapatuykipas chayta, zapatullatapas tarpukuya, zapatullatapas cosechakunaykipaq qamqa maypita falda wiñarunqa niwarankipa kaqaya. A su nombre. A su nombre. Papá no es deudor de nadie. Aygataq kuskunchik. Aygataq hatun tarpukushkanchik qamkuna anaq pachapi. Porque esas hermanos, verdad o cierto, sembrar así de esa manera trae grande bendición. Kay tayta Dios nikuna. Kay obrapi purispay, papay, allipaqsi kay palabraykita, siervoykikunata utilizayuspayki, yachaykachiwaranki palabrata, mana pipapas yachachiwasqanta, kay kunanqa qhawani qampa gloriaykita. Chaytam nin, el que siembra cosecha. ¿Cuántos dicen amén, amados hermanos? Aygataq kuskunchik, kuyayllapa precioso. Pero esto, o perdón hermanos, cada uno debe en su propósito, en su corazón, no con tristeza ni por necesidad, porque Dios ama al o perdón, hermanos, porque Dios ama al dador alegre. Kusi kusisqa, kusi kusisqa. El que siembra escasamente, también segará escasamente. Y el que siembra generosamente, generosamente también. Ay, Dios amado. Mayordomiyanchik. Tumpachata rimarisunchik. Kuyasqay wawqi panikuna. Ay kaya kunan kay fin del año manchaya con puro feriado. May sobre kichik kanchu manachu. Wakin kachkan huk iskay kimsalla. Chaymi maymi comunicacionaykupi kay templo la hermosa ujapi pegakamunqa. Pastor Javarez también a nuestra hermana no ha diezmado, gracias. Durante el año ha pasado ayuno, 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 vigilia, ayuno, vigilia, no hay nada, hay que dar felicitaciones. Ahí está. Todo tu feriado. Imagínense la vida, trabajar julio picaspa, huk kaspa, septiembre, chaylla trabajar kusqa. Hermana kay wata tukuyku puro ayuno que Dios bendiga así. Y chayna pasanchik manamrik. Haykataq taytanchikpaq pertenecen 1000 soles manta. Chay 100 soles apakamanankuchu hija, kachkanchu. Aleluya. Manam nishkayki. Y chay 1000 soles manta apakaramunki 100 soles papanchikpaq. Haykataq qampaq kidak 900. Chay 900 mantaqa haykatata ofrenda kunki, chaypaq kanñachu qan límite. Huykuwaqchik huk 100 tapas, huykuwaqchik 150 tapas, 200 tapas, apakaramawchik 20 soles, 30, 50 soles tapas, ofrenda kunki, ya no hay límite chaypiqa. Y ahora haykatata ofrenda paqa. Hermanos amados, 5 soles, 2 soles, sin sillachiypi runa purin ofrendapaq. Chaymi nini, escasamente tarpunki, a chayna chaylla kikikaykim limitarunki ischa Señor kimi chaynallata masqa qullqi imataña mamasta qusayki ninchu. Nosotros mismos limitamos. A su nombre. Gloria a Dios. A su nombre. Gloria a Dios. A su maravilloso nombre. Gloria a Dios. Qawariykuy, tanteariykuy, tumpachata kaywan rimalisayki. Imaynanpitaq kuyasqay wawqipanikuna ayunupi, vigiliapi, culto de la tarde, mana pasikay congregación ocupirqanchu. Congregación nipipas, may karu llaqta risqaypipas, puñuqtam qhawani, qamkunaq imaynaya. Les pregunto. Kanchu mama kaypi puñuq icha manachu? Chaytam papanchik niwara, qhawariykuy, hijo, tanteariykuy. Yaku patampi kuyayllapan rigasqa waytata utaq sachata ima frutatapas yakupa patachampi kaqa kuyayllapaqta verden kuyayllapaqta ruru. Y qhawariykuy wakchapi urqupi mana yakupa chayananpi plantata. Ah, chayna imataq chay yaku mayordomiyayki mijo. Chaymi runaqa oración horapas hakapakun. Gracias tayta, gracias. Rascakusqan laqarayasqallanpim amén tukuchka. Chaymi chay mana diezmaku mayordomiyanpi suwakuna. Y hinaspa qipachallataraqtaqmi kuyanqapaq munanqachu kay puntachaman pasakaykamataqa más bien kaypi pastor felicitaciones. Manam pipas kaypiqa claro juntamusqanman hinaña qipakunamanpas wakinqa qipachallata munan cachito no vaya cachito no voy a sentar munakunchu kaymi marqamusqapas. Diácono pasayna qawarini chaykunata. Chaykunata papanchik niwara. Sutichachalla mana mayordomiyan cumplikuqa. Kay chaki urqupi sacha hina mana kallpayo. Yachakuyta muna hinaptinqa cierto kasqa chay mana. He sido yo, delante de Dios soy sincero. Para disimular llevaba 20 soles, 10 soles, 5 soles, 15 soles, 20 soles, más 30 soles. Para disimular. Imanintaq Tayta Diospa palabra. Safiramantawan Ananiasmanta rimarispa. Espíritu Santo discernisqan Tayta Diospa Espíritu Santo Pedro takama rimarikuy hinapi punkuchat qhispiykaraptin niyku. ¿Por qué te entró dentro de tu corazón Satanás? Nichu icha manachu. Kachkanmi kaypi warmipi qharipi kay matrimonio vidapi esposo con ella. Diezmuchanchikta urqukurusunchik. Ja? Diezmuchanchikta apakuchuwanchik hija. Ima? Se hace un desentendido. Diezmuchanchikta apakusuniki. Ah, maynacha. Haykata tapuykunaraw haykatapas yachachik 1000 soles mantaqa iba 100 soles. Wey, chaynaypaqa. Zapatopaqpas falta. Churikikunaman qaranaypaqpas falta. Mikuy ruwanaypaqpas falta. 10 soles imata yapay. Imaynataq 10 soles taqa yapasunchik. Apakusunchik halaychata. Oh, rabiachiway, último halaycha chegol no, no me fastidies. Papay, antes qamkuna mana chaykuna pasanchu hija. Kakuchkaqmi papay, qharitipas, warmichakunami. Papay, trabajo chaykimanta. Gracias papanchik bendicikunchik. Apakusunchik kunan mayordomía yachanchik. 2000 quizás chayarachimun, quizás mensual chaskirunki 2000. O 500 ya también son chaymantapis lluqsikuchik. Era perra, es un tanto, de 1000 soles, 100 soles. 108 apasunchik. Ima pasayta apasunchik. ¿Acaso Dios mikunchu? Pastor me mikun nada. Chaypaq suyun apasaq. Sasam llamkayqa qamqa imatama yachanki llamkaqlla kaspa yachaw solamente qamqa riki sartén runtu tiqtichiyllatam yachan hasta chaykamam runaq chayasqaniku. Qué vergüenza, varones. Amados hermanos, chaymi nin Tayta Dios. Si qam kanki miskino tacaño, limitanki, así será tu bendición. Qammi cortaronki picho kay culpable. Aleluya. Buen tesoro kichaykan sueño kachaykamasaq hasta que sea sobreabunde. ¿Cuántas veces Santo. Gloria a Dios. Hermanos amados, verdad o cierto, ñuqa nisaykichik una pequeña experiencia de verdad o cierto. Hayk'aqlla kay wata nisqaypi ñaqa nisqaypi hinapas, wasichaykipas, manaraq ruwasqa kachkan, mana loteyuq kachkanki, Señorpaq rurakuykuy hinallaqa. Ñuqapas quizás dudastin, iskayastin kay aychaqa qallaykurani ñuqapas kay rurayta. Cuando la iglesia Templo La Hermosa empezó la construcción, kay locokuna hina runakuna asikurqaku. Rumita hapiruni, rumi apakusun kayna muyuraniku, ofrendapi. Hinaptinmi ya runakuna asikurqaku, kaykuna se han vuelto los hermanos, se han vuelto locos. Ima ofrendata imana, o rumita imanankakunasi. Secretario tiyachka. Chaypa qhipanman hamu hermanakuna lata cemento bolsata chay chay kalliman maskakaramusqa chay apakusqa. Hukñataq kayna alambre tepit apakaramusqa. De 8 de 16. Hukñataq ladrillo pakichata. Chay ladrillo de techo de bloqueta 15 por 30 chay apachakusqa. Latakunataya akas musuqta imama calle churasqakuna maskakaramusqa. Chayna secretarioman asuykustin ñuqa nini. Una volquitada de piedra. Uy. Hasta chaykaman wasi chaykachkan. Rustikuchaman ruwasqa. Pero gracias. Hinaqipayta churiy hamusqa. Taxa ladrillo pakich apakusqa. 1 millar de ladrillo. Chay cemento apamos, 100 bolsas de cemento. Chay fierro apamos. Pastor apamusame 30 fierros de media. 20 fierros de 5 octavos. Hasta clavo chocolate pam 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 oxidados avanzado. Pastor voy a comprar una caja de clavo de 2 y 2 medio. A su nombre. Gloria A a su Dios. nombre. Gloria. Era como una locura, hermanos. Y ahora qué son? Tienen casas, material noble, hechos. Algunos han alcanzado carros, algunos tienen, hermanos. Qué lindo, porque Dios no es de De honor de verdad, nadie. nadie. Hayk'ataq kusikunchik. Aleluya. Hayk'ataq kusikunkichik. Hayk'ataq Gloria. Kunanqa uma rasqayllay. Kunanqa esposo churakuyta munan, esposo medio kinran qhawash. Esposachu rimarikuyta munan, esposo kunan qhawashkina. Pukllapaka hinapas. Amam nunca chayna limitanakunchikchu papanchikpaq. Chaymi ñuqa taytanchikta nikuni gracias. Es de verdad lo cierto, aunque ña warmi, aunque esposa, kayta waqtaya churakusunchik papanchikpaq, kayta apakusunchik, nunca puedo decir que no. Eso es para el Señor, para la obra del Señor. Aleluya. Pero hawanki ma tayta Diospa hatun hatun bendición chayqa kay Dios kayqa apayawanchik. Mana imankupas kachkaptinsi, hermanos kay llapa runakuna, qullqisapa runa hina churaykusqa achkata kaqninpi. Y chayman hina tayta Dios nin, pipas ashaychallapi tarpuqa, ashaychallata cosechacunqa. Hatu hatunpi tarpuqa, hatu hatunpi cosechanqa. A su nombre. Gloria a Dios. A su nombre. Gloria a Dios. A su maravilloso nombre. Ahora tampoco digo mamá. Laduykipi tiyaqta niyki, mamá, kay wata. Tarpukurunkichun qam niyki, a ver, tarpuchay. Tarpukurankichu ha sembrado este año, niyki. Tarpukurankichu ima nisunki. Ha sembrado. Hayk'atata tarpukurqa hermana icha qamkunaqa yachakurunchik whatsappyayta, chatyayta, chutiyayllataña hermanakuna chaypaq hamkuykunkichik kay kampunchikpiqa, Huancavelica llaqtanchikpiqa. Puchkakuyachaq, kawpukuyachaq, tihikuyachaq verificarqankichik, kunanqa manaña tihisqankichikñachu. Todavía ofrenda. Mana kay ofrenda pastorkunaman aypurunallapaqchu. Chaymi maymi ofrendasqaypi ñuqapas nini, uqawasqay nini. Kachkanmi chaypi hermanakunapa ruwakusqan gorra, kachkanmi chumpachakuna, kachkanmi pachachakuna, mana hatunllapaqchu, wawapaq, ancianopaq, wakcha wawakunapaq. Eso papá nos, amados hermanos, enseña a través de su palabra. Hay que uyarisqankichik. Aleluya. Si Señor kayta ruran, él no es deudor de nadie. Y qammanpas papanchikqa pachachimusunki. Qammanpas razón de hermananchik sierva de madre. Para esta criatura yo no compro. En el tercero manda chicuichicamuch con ¿sí? Papá toca corazones. ¿Cuántas veces he viajado a diferentes lugares y me han mandado saludos nada más? O hace pagan la cuenta con y cancho. Iba a papá hijo, papá si bendición vamos a dar tres glorias, a poco Eso sabe, sabe, era tengo papá, jamás que hay tres glorias también con que cae semanante. Pero papá acaba de él no es de honor de nadie. A través por otro lado, Señor canaliza. Uku tiblashkani fiesta pero uku pichanaki pero guantinini. Hermana ya creo se nichi mamá ñuqa. Primera vez se llega. Y yo capaz redes sociales ya picaba jawas puso banco. Quichua hermano cariño mayoría andahuaylinos, apurimeños, huamanguinos, ayacuchanos, ya pecados llumpa hermana chico. En la familia. Kunan tutan Señor parlapayaykuwan pastor. Taytanchikmi bendeciykuwan y jamás Señor vaya a bendecir que joya jawasqanta. ¿Acaso cielo manda chupar ajena y anaykamos wichimunqa? Mana. Señor toca. Y mana taqmi cada viaje pichu chayna. Yachakuychik uyarinchik. Señor sabe cuándo y cómo. ¿Cuánto dicen a mi amados hermanos? Y de verdad no es cierto. Jaina watapa shayna. Pasa watapa mana kay 2020 2021. Después de la pandemia. Hermanos amados, taytapa obraman pasani, como cuando warmaykuna niwan, pero papá, mira, los vecinos van a traer cajas de panetones, qué cosas, traer juguetes, todo. Y nosotros, pero hijo, estoy trabajando en una empresa muy grande, ñuqamanpas quwanqakuñam chay. Dios mío, papá, chay. ¿Sabes que cómo el Señor había canalizado? Hermanos quieren saber de verdad lo cierto. Mana cielo manda acá. Yo trabajaba en construcción y a todos los distribuidores, las ferreterías, yo siempre daba trabajito. Entonces ya para ferretero, almanaque, panetón, chocolate, un montón de montón, señor Teodoro, maestro, ¿dónde estás? Ahorita te estoy buscando, acerca de la ferretería, ¿en qué parte de dirección vives? Dios no hace falta de nada, hasta decir, basta, ya, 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 ya. ¿Cuánto dicen a mi amados hermanos? Aleluya. Papá canaliza. Señor envía, toca corazones. ¿Acaso es mentira? ¿Acaso es por gusto, mamá? Aleluya. ¿Será cierto? No seas así, hermano. Fuente que cachuchaypi. Cree taita Dios. Pero la coijina de Hammer. Javan que taita Dios gloria a su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. Este es número uno, la siembra para misiones. Taita Dios primero que aguase, haikara que aguase construye un grupo. Chura coranguichi. Haikara, ñuqaya kayta antiramusa. Ima falta tiempo, ñuqaya trabajar usa. Mana yo también no he puesto por dinero. He dado, no es por vanagloria. No es por vanagloria. Alaba neki. Claro, la palabra dice, por la vanagloria. Hasta un secreto, pero hasta aquí manda, taita Dios, hanta, bendecida pozón que Pero ima pacta hamkunatañata huk parte peqa nisqayki, imam experiencia pasasqaykita, quruna masikimanqa compartir nichu y semana shpaman ari. Si mana ñuqapas experimentaspaqa imatataqma rimasaykichik mana sentidoyuqtaqa icha rimayna ima ninkichik. Si nunca he pasado, nunca tuvo experiencia, ¿de qué te voy a, de qué también te voy a decir? No tengo sentido también. ¿Qué es lo que haya pasado? Pastor dice, todos los maestros vamos a trabajar solamente un día por semana, tenemos familia y todos los maestros vamos a trabajar así, vamos a turnarnos. Somos más 7, 8 maestros en la congregación para la construcción de la casa de Dios. Y yo puse Yo también dije, no voy a poder, porque mis hijos estudian en inicial, en primaria y en colegio también está estudiando. Entonces yo creo que no voy a poder, como humano dije eso. Pero no sé qué pasa, hay un sentir profundo dentro de mi corazón. Le dije, pastor, yo voy a empezar el techo desde el inicio hasta techarlo, hasta techarlo, hasta techarlo, Señor. No voy a cesar. Hermanos, hukninpas, hukninpas, pawakamunkuña, mana tiempo de jonar, chaypiña, achka, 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 tukurrico. Ni bien que para terminar, faltando 2 días, una llamada telefónica. Hermano Pastor Teodoro, venga a la ciudad de Lima, Vitarte Amauta 1, construye mi tercer piso. Pasaron el día siguiente, huelga. Wichqaramon oro no hay pase. Ay, papá, wichqara chungu ñam kay piña kani, cosi, cosi, trabaja, wichqara. ¿Cuánto les digo, amiga, malos hermanos? Papá no es deudor ni nadie. ¿Acaso he pensado eso? Con esa idea he empezado. No, hermanos. Kutikamuneja, en enero, ticharmeco, febrero paga ya puedo armar con ustedes listo, rate pago y ya está. Porque él no es deudor de nadie. Nunca agaches, papá. Lo que te duele ese día dale al Señor. Si hay alguien gasta. Rabia kani pastor, pastor y achachka, chureo, kasjaita, hina yamkana y kachkapi. Alo kudin yamrikay, gandiwan nisima mantata diez más chay wamñata, venga kuipa kusa morona hanchiri. Y manachu ningman kay pastor sábado o domingo, domingo ya taño kawachkancha. Pero chay mi Dios taita niwana. Chay nanasuqniki tiempota hijo joykuy. Chay mi niwana. Si te pasara algún accidente, tú miras solo domingos. Ese accidente puede suceder lunes, martes. Y accidente pasa con tu mamá. ¿Acaso un día pierdes tiempo? No. Meses, semanas. Y alguien juega y guarda cosas que te gastan y se llama a más canchija. Y van a decir, Kuyay pasay, kuyay kuchi kita rantico, kuyay oveja kita rantico, kuyay toro kita rantico. Por emergencia, y mamas accidente pasa usted que le lleva de Pero papá chica, punch, es que puncha, joy, un paichata, nanawanchik, ¿sí o no? Namuichkay kushwancho tienda tapas. Pero son mi cliente, guau, pishinamaña pasa con, era piman y ataranticos. Chay ni runapa pensamiento, manam chaynacho, chay también, asto misio, la hermanos, hermanos, asto siembra misionera. ¿Cuánto dicen a mi amados hermanos? Gloria a Dios. Chay taruasay que jato bendición takawanki mamá. Aunque amapas kriwa su hija. Ay kan bendición monajuna, kaiwatapi. Palabra nen, probadme ahora, pruébale al Señor. Cierto, chaykuna suceden, pasan y llaman a sus hijas. Y chaypin jawan que cierto chayampi. Pero cambia desigualdad, matrimonio, vida, ñam que claramente. Esposo churakoy tamuna, esposa con amuna chubay. Uy, esto con basubay. Rima chubay chayllaman piña korun. Chayllaman mikuy tam munanchu. Uman nanarikun, wilsan nanach, wihan nikun, utirikun. Mana warmillachu, haripas chayna. Excusa churaypaqa número uno somos. A su nombre. Gloria a Dios. A su nombre. Gloria a Dios. A su maravilloso nombre. 2. Siembra en los hombres, Proverbios 19, 17. Proverbios, vamos, a esta palabra aunque les duela. Libro de Proverbios, capítulos 19, y maneja la palabra 17. Ay, gata, runa más sin Imayata ruasa, imayata amigos, imayata aparamos papas. Toma. Manam alaba con imani. Gracias, kay palabra, lengua dice chutarida. En aptin ñuqapas ruwayta qallaykuni y ñuqamanpas chaynam taytanchikpa churinkuna, hermananchikkuna, hermanunchikkuna haywaykuwanmi, huykuwanmi. Chaymi ñuqa moral en alto kay palabrata rimayki kay tarde. Aykata qollarinkichik. Por eso les digo moral en alto esta palabra. Proverbios 19 y 17 dice: a Jehová presta al que da al rico. Amén. Al pobre. Rico A Jehová presta al que da al pobre. Y el bien que ha hecho se lo volverá a pagar. ¿Y quién va a pagar? El Señor Dios Todopoderoso. Y volverá a pagar, dice. Y ya gratis te volverá a pagarlo. Wakchama quykunki prestaychallata. Por ejemplo, hermana Chiñaga, sierva de Dios, ¿sí? A esta criatura lo viste. ¿Acaso a esa criatura lo han vestido? Al Señor lo han prestado. Chay quyku hermanakunapam wawanpa wawanpa huk wawankama hasta cuarta generación bendición kakunqa sobreabunde. Aleluya. Vale la pena. Chagaynin segundo. Siempre hay unos hombres. Runakunapi tarpukuy pitaq kutichina, Señor Jesús lo te volverá a pagar. Señor Jesús mame, prestaylla, prestaykuchkanchik. Por ejemplo, nuestro hermano, ¿congregante de acá eres papá? ¿Hay congregante chico hermano? ¿Sí? ¿Cuántas veces han alcanzado siquiera? Papá, acá está un solcito, acá está frutita, papá, come. El día que estás así, es una preocupación. Hijo ya te yachani wasipi. Hijo ya piqueja papi, hukpa, mikuyninpas, hukpa, imapas ruwasqanmi, gustuykipaq mikuykunayasunki, pero kikikipataqa yanukusqantapas munankichu vaya, chayna hijo yayqa sasa. Chay kay hijo yaspa yuyarirani. Kunachallan a la 1 de la tarde, a partir de la 1 de la tarde, ya ahora corrido sábado, pero pagachan operarios, oficiales, ayudantes. Ayudante man kunachallan tapas, huykuan imayna chayllatapas nispa yuyarini mana trabajaspa, es difícil. Pero sano kaspaqa runaqa yuyanchu may imatapas hermanos. Pero chaymi qamkuna imapaqtaq kay hermanonchikta kaypi churayku, Señorninchik Jesús kaynata, silla de rueda. Ñuqanchikmanta cuentata mañawananchikpaq. Un día el Señor dirá, un día he estado en silla de ruedas. Nadie me dio ni siquiera un vaso de agua fría. Nadie siquiera un pan. Nadie ni siquiera un centavo. Y la pinza paró una lengua. Pero Señor, te equivocaste con esto. ¿Dónde has estado tú, papá? En silla de ruedas. Señor nos dará una respuesta. He estado dentro de mi siervo. Imagínate, hermano Chipsuti, dentro del tal hermano o tal barra. Mi hermano Teodoro. Gracias, que Dios bendiga. Kay churi Teodoro pa okumpim, karaniñoqa silla de ruedapi. Hinaptinsi quykuqkunamanqa ninqa. Qammi hija quykuwarqanki punchaw, unsurnikipi tantachallatapas. Qammi quykuwarqanki hukllaylla wantisllallatapas. Qammi quykuwarqanki luquchallatapas. Qamñataqmi quykuwarqanki mikuykunaypaq. Kayqaya qampa hatun recompensa. Pero Señor, cuando al dar a mi hijo, a mí me lo diste. Dice o no dice la palabra de Dios en vida de San Mateo. Ay, que bajo y qamkuna. Pero nada más que si huykushkankichik. Gloria a Dios. Icha qamkunaqa mama pachamankata ruwaruspa vecinopa wasin hawanta tulluntapas shuqashkankichik munari niji. Wasin punkuman umita qaratapas montushkankichik, mucho cuidado. ¿Acaso chaytachu papanchik yachachiwanchik? Chaymi llapa mana taytanchik sirviq runakunaqa nin, imapaqtaq kayna kanaypaq ñuqa evangelioman yaykusaq. Chaynatachik pastor ninriki yachachik, chaynatachik riki predikanku, chaynatachik riki yachachinakamunku. Maytaq kay vecino ni mikuspa ni imanaspa nunca ni vecina mikuykuya ninchu, ni aywaykuwanchu, astawan peleapayawan, astawan chiqnipayawan, astawan qhawapayawan kinraman, chaynakunaqa ama punin pasakunqachu. A su nombre, a su nombre, Gloria a a su Dios. maravilloso nombre. Gloria a Dios. Hay cada de cristiano evangélico, ¿qué tiempo de cristiano evangélico son? Qamkunata ustedes. Mayqan nikichikpaq kay comunicación ukupi kay wawas kay comunicaq. Alguien vecinopas pipas maypas faltarusunki respeto hayakacharusunki o tumpaykusunkipas. Mana culpaykimanta. Qammi vecina wallpaytaqa chinkachinki. Qammi vecina wallpaytaqa ovejaytaqa rumiwan chuqarapa pitaq chuqapuwanqa. Peleaparusunki, tumpaykusunki. Chayman tardenñataq haywaykaramranki ima mikuychallatapas. Levanta tu manito, mamá. Manachu chayta rurankichik. Pero ¿quieres saber qué dice la palabra? Qampas chaynanki nisqa? Honrayqa valen aman vecina chay rabiachaykarachwannichu. Evangelio kasqayta wakchaman churachaykusqaymi ñuqa kasqayta riqsinachikusqay. Por si acaso soy de Huancavelica niranchik. Qhawarichaykullay kay makichallayta kaymi hospital Cayetano Herediaman kayñataqmi wichukurusmanmi aparusunki. Mucho cuidado. Kay taytapa wasinpiqa Estoy siguiendo a mi Cristo para recibir mi corona. Corona chaskinkichu may papá y mamá. Zapato y todo te vas al infierno. Y manita palabra, Mateo 5:44. Chay me dije, rinlichanchita, chuta chayku, sumaqsata. Imapaqtaq chuta chayku? Anaq pachaman yaykunanchikpaqmi riki. Kay palabraman hina ruwananchikpaqmi riki. Kunanqa familiakuwa ñañayraqtaq kaynata niwan. Propio llumchuyniy niwan. Propio warmi waway sintichiwan. Manam qunqasaqchu. Alma masiymanpas willakusaqmi. Manam perdonaymanchu. Chaychu, hermanos cristianos. Imanintaq Mateo 5:44. Imaninmi palabra. ¿Alguna vez, mamá, has leído esa palabra? A ver, ¿quién dice que alguien puede leer? Pita leí como que precioso palabra. A ver, mamá, léelo. ¿Qué dice? Adelante. Qué precioso. Yo os digo, amad a vuestros enemigos, bendecid a los que los maldicen, haced bien a los que os aborrecen, y orad por los que ultrajan y os persiguen. ¿Qué dice? Imanin, qampas kutichikunki? Camisote qampas kutichikunki? Imaninta a ver, qamkuna ñuqanchikta ñuqanchik kay hina kay llaqtayuqkuna yapa ñuqakuna dice qamkuna imanistat kutichishkankichik? Precioso palabra, maravilloso palabra. Chay chiqnisuqnikitaqa kuyaykuy. Chiqnikusuqnikitaqa kuyaykuy. Mañakapuy Tayta Diosta paypaq. Astawan quykuy, mikuy kachi, haywaykuy, ninchu icha palabra. Imaninta kuyasqaywan panikuna. Kunanqa inti propio ñañantin documento ruwasqa mana rimanakunankupaq. Pedazo terrenomanta peleanallankupaq. Herenciamanta peleanallankupaq. Hukllalla iskaylla asnomanta peleanankupaqmi kay mundopi runa icha yanqatachu rimasqanchik. Chay hukllalla huk asnomanta mana rimanakuq. Wakinmi hermanos tayta mama tukurun hinaptinqa pedazo terrenomanta peleanallampaq. Ama kunan ñañay niwanqachu, ama wawqi niwanqachu. Solo he salido de mi casa, no sé con el destino, no sé para dónde, nispan policía. Destino al infierno, pero a dónde todavía. Preciosa palabra, maravillosa palabra. Chaymi niwanchik. Mikunkichik kuska. Waqanakaptinmi waqaykachinki. Chaytam niqku mundo secularpi. Pipa cieloman tuqaqa kikillanman kutiykunqa. Runa masikipaq mañakapunki, qampaqmi mama hatu hatun sanidad iquyaptikipas. Necesidad wasikipi, necesitadokunapaq urakaykapuy, qampaqmi hatu hatun bendición chayamunqa. Waqasqakunapaq, silla de ruedapi kaqkunapaq, iquyasqakunapi, kamapi kaqpaq, hospitalpi kaqpaq, urakaykapuy, qanmi sano purikunki. Kunanqa kikillanchiktawan ninchik, Señor, sáname, Señor, bendecime, Señor, dame esto. Todo hemos recibido, todo hemos, hermanos, recibido, pero para los restos no nos importa casi. Y eso tampoco no es bueno. Dice la palabra de Dios. A su nombre. Gloria a Dios. A su nombre. Gloria a Dios. A su maravilloso nombre. Proverbios 11:25. 11:25. 11:25 dice la palabra preciosa, maravillosa. El alma generosa será prosperada. El que saciare, él también será saciado. ¿Qué quiere decir eso? Alma generosa será prosperada. Y el que saciare, él también será saciado. Mikunakuna karmi, hermanukuna, warmichakuna, mana qamkunatachu maynikichikqa. Uyarinchik. Proverbios 11, a ver, imaninta 25. Qampas mamá mikuykachinki, qampas mikusqam kakunki. ¿Yacharankichu alguna vez? Maychikata visita chayaptin esposokunallaqlla, hermano, pase. Hamuy mikuykurusunchik. Esposakuna rabiawan wañurushqalla tullpan punkupi utaq kusinanku imantataq siqarayku. Estamos llamando. Santo Dios. Kashkanmi chayna. Precioso, maravilloso palabra imatata yachachiwasanchik. Kuska mikuykunapaq aunque sea wasipi warmakuna qhipatañapas ya mikuchkachunpas. Si tú quieres la bendición de Dios, dice la palabra, si tú no sacias a otro, tú también serás saciado. A su nombre. nombre. Gloria a A Dios. su nombre. Gloria a A Dios. su maravilloso nombre. ¿Cuántos aman más a Jesús? Aplaudan y digan gloria a Dios. Tayga chayna hermanayka. Visita chayaramtinqa hermanayka mayna yachayasqala hina falta chayna. Falta chayna. Falta chayna, falta chayna. Chakitañam siamushan supatapas. Dios amado, nunca seas así. Ima chaynatapas aykichatapas. Aywaykuy, quykuy, mikuykachiy. Y qampas kankis mikusqa. Ninmi palabra icha. Ñuqachu palabrata escribiramos apamuyki. No, la palabra es de Dios. Chaymi runa masikipi tarkukuy, quykuy, mikuykachiy. Mikuykachi agradecido, pasakullanqaku. Gracias, papay. Gracias, Señor. Wak wasipi bendición niykachu. Churillayki mikuykachiwan, qaraykullawan, papá. Gracias. Ninqam chay mikuqkunaqa. Aleluya. Y si hermana, y hermana. Gloria a Dios. Kashkanmi wakinpiq hermanos qharikunapapipas esposakuna nin hermanonchikpi yaykuchimuy niptinqa acaso munachu qharikuna imataq yaykuchimunki chay chaypipas hawapipas tiyachkanchu payñaman qayachkanma kayman. Hermanos amados, dice la palabra, no es bueno esto. Hatu hatun llave, imawantaq mamá wasita yaykuruchuanchik, imawantaq huk machulay machu comercial tienda lleno de abarrotes, llavewan wichqasqa kaptin manam yaykuy atinmanchu pipas. Llaveta kicharuptinchikqa yaykunqam. Llaveta kicharuptikiqa yaykunkim hampas rantiq o adquiere. Imatataq kay significa? Imatataq kaywan nikichik? Hermanos amados, escúchenme bien, entiendan bien. ¿Acaso pastorninchik manachu mamá ñuqanchik hina mikuykunayan paytapas? Mejor palabra leemos Hebreos capítulo 13, 7. Imanenta palabra de Dios. Manam ñuqaqa convencinaypaqchu rimayki. Ni pastorpa favorninpichu rimani ñuqa. Ñuqaqa rimaykichik Tayta Diospa palabranta yachachiwasqanchikta. Imanita palabra. Acordaos de vuestros pastores. Imaninanta yuyay. Mikusqachu. Pachasqachu. Imaynanpitaq pastorkuna kay tiempo llumpayta machuyaymanmi yaykuyku. ¿Yachankichu alguna vez? Hermanos amados, cada uno de ustedes tiene familia en la casa. 4 familias, 5 familias. Si una madre tiene 5 hijos, no va a comer feliz con 3 nomás, porque 2 faltan. Chaymantapas mastam ñuqayku kaypi, uyarinchik. Qunquraykus purakuniku, qhipata qawarispa qawarispa. Qalaychu lliwchu chayaramunku icha manachu. Oración tukun. Iskay kimsalla. Lectura piña, nada huk iskaychi yapakamun. Alabanzaña, tawachayna yapakaramun. Apenas lliw kachkan chunkalla. Oraciónña, mensaje hacia allá. Qué tan preocupación, mana ñuqaykupa, mikusqaykupas, mikusqayku chuqaya, hermano, bien preocupación llevamos pastoreas, no se echa. Imaynara, pastorninchik qamkunamanta wahan, hermanos. Chaymi huk kutipi papanchik niwara. Pipas maypas bendeciykusunki. Pipas maypas hamuya kayqaya nisunki. Tawa kuti mastam ñuqa kutichikuspa bendecikusam niwara Dios tayta. Aykata qamkuna ruwaykuwan si pastor decimos de verdad. Aunque no lo creas, aunque no lo creas. Asyaychallaña azúcar chaykipas tupunqachuqaya wasikipi, pruébale al Señor y bendícele a tu pastor. Mana chikachkashkatachu imatapas apanki. Imanataq Tayta Diospa palabra en Mateo 10:42. No dice, vaya a comprar cifrut, vaya a comprar gaseosa, vaya a llevar algo de valor. No dice, solamente dice un vasito de agua fría, nada más. Ya tapas, vaso chapi, haywaykuy. Hermanos amados, uyarichkayta. Manam ñuqa yanqachu rimani, maypi congregacionipi, mana faltanchu mensaje tukuytaqa un vasito de agua. Una hora de exposición de la palabra de Dios, sintironiko pisipayta, 8 horas de trabajo tajina jaricona. ¿Cómo sentimos de 8 a 5 de la tarde el trabajo? O sea, que el cuerpo después de haber trabajado. ¿Cómo sentimos? Sentimos, hermanos, que estás abatido, cansado. Da mucha sed. Chaymi kay hermana, mana nunca falta concho. Pipas maypas exponen palabrata. Un vasito su agüita y ya está ya. Después de haber terminado el mensaje de la palabra de Dios. ¿Quién se acuerda ahora? Biblia niwanchik huk vaso chiri yakuchallata aparamuy quykuy. Ya tienes recompensa, ya mamá, ya tienes. Ya tienes, ya. Dice la palabra, yo no digo. Manam papá, mamá, ñuqaqa convencinaypaqchu rimayki, ñuqaqa manchachinaypaqchu rimayki, rimayki Tayta Diospa palabrantam, kayta ruwaspayki hatun hatun bendicionta haypanaykipaq. ¿Cuánto dicen amén? A su nombre. Gloria a Dios. A su nombre. Haykataq mamá kaykunata ruwayta qallakuykuwanchik. Kaykama manapas yacharankichu ruwayta. Acuérdate de tu pastor, mami. Acuérdate. Yuyari. Manam payllachu vaya necesita. Astawan mamá, qam ruray. Pastor, amapas queriwaychu hermano. Yo decía un día. Esposa ño, may pastor wakinman visitamos, ñuqanchikmanqa nunca chayakamanchik. Y la pregunta es, ¿y cuándo nosotros también hemos visitado al pastor? ¿Verdad, no? Warmi wawallaykipas, qhari wawallaykipas, masallaykipas, chunchullaykipas. Qunqaymanta mana visitardiki qammanpas, imataman yuyamusunkipas yo. Si qampas pasanki hinaptinqa, mamanchik visitaramuwanchik, papacha chayaramunki, mamita nos ha visitado y nosotros también de sorpresa hay que visitar. ¿Sí? No, dice papacha. Si qampas mana yuyankichu, qamtapas mana yuyasunkichu, y lo mismo está pasando hoy en día. Pero la tarea la más grande, como dice la palabra, acordaos de vuestros pastores, dice o no dice la palabra. Aleluya. Y Imaninta 13:17. Obedeceos a vuestros y sujetaos a él. Obediencia, kachkanchik, mirate que se llama eso. Y haga su caer para convocar santa. Obedece con ya para congregación y maldición campo. Hay desobediencia todavía. Pero chaytan papanchik mana munanchu. Munan mi señor, obediencia de causa nanchikta. A su nombre. A su nombre. Gloria a Dios. A su maravilloso nombre. Proverbios 3:28. 3:28. A ver, Jabay, Kusanchi, y manita, preciosa palabra. 3:28. Dice así: no digas a tu prójimo, anda y vuelve, mañana te daré. Cuando tienes contigo que darle. Kachkaptinga, amaya manam kanchu. 3:28. Ya papiña. 3. Pagarin ya, pagarin amaptin ya, humpiña ya. Otro día ya. Claro, mana chico obligación picho. Pero no hagas eso, hermano. No digas mañana. Ahora es cuando. Hermanos amados, bendícele, dale. Manam que fuera de tu capacidad, despacho, acuerdo a tu capacidad, mamá. Lo que papá propuso en tu corazón, lo que tú sientes, dale, bendícele. ¿Cuánto dicen amén, amados hermanos? Dale. Nunca digas otro día, ya, próximo ya será. No, la palabra dice claramente, mamá, aquí bien claro. No digas a tu prójimo, anda y vuelve y mañana ya te daré. Pagarin kamaqa, wañurun mañapas, mincha kamaqa, manañapas kanqañachu. A su debido tiempo. Chaymi, hermananchik Esther Parimanesqa, yupayta sunquyman conmovió. Quizás si se piensa chicargani, ¿dónde está su congregación? La pastora Felicita. Voy a ir el día viernes. Chaymi kachkapi, antes, después del mediodía, a la 1:30 de la tarde, a lo menos a esa hora, me acerco a una hermanita, preocupada. Pastor, me hace sentir muy, dentro de mi corazón. Necesito una pequeña culto en mi casita en la tarde. Sí o sí. Necesito urgente. Es una emergencia, pastor. Ya, mana, mana, neta, atipanicho, hermano. Mana, ya papi, ya, que hay palabra final. Mañana ya, pero. O cuando tenga tiempo ya será. O más tranquilo será de lunes para arriba. No. Señor, te, hermanos, toca corazón a su debido tiempo. Ahí va la cosa con Kichi. A su debido tiempo. Y jamás pasayna. Si jamás que mamá, ya papi, ya, y Señor dice también, papá, huasichataya voy con el que bata. Ya papi, ya. Señor, dale, papi, ya. Señor, quiero caminar. Otro día, papi. ¿Quién hace eso? Nosotros mismos. Dice la palabra. Ya las maestras. Hermana, cambie, ya no corongue. Pastor, otro día no tengo tiempo, negocio, chaime. Antes ya no naime. Señor, damos jamás, algún día. Papito, Sáname. Otro día, hija. Kay 2023 kamañam chayna karanchik, hija. 2024 nunca. Aleluya. Aunque necesario ña llamkapakuynikipi qharikunatapas wakin contrataykullawanku lunes a sábado. Hinaptin pastor nirqa, mañana ¿quién va a trabajar? Ahí su trabajo tiene. Tú dile, yo voy a trabajar, pastor. Mana chay huk punchawmanta chuqarusunki. Mana chay iskay punchawmanta falta esposa con uma sábado ahora cuentashkanchikña ña sueldo. Si vas a traer, digamos, ahorita los operarios están con 120 ya, oficiales en casa a 100 soles, hinaptin haykatataq pagon chaskinan karqa 600 tan semanapi. Ahora tu culto man pasakunki, no te 500 ya, 100 qamllachu imataqa manachu rimaro pastor mana mataymanchu rima, ña qamqa wasi ruwayna chakusa kanki, warmikuna pastor. Nunca digas eso. Nada sobre tiempo ta mamá quykuy. Nunca digas mañana. Kikikitapas nisunchik papanchik ñam palabrapita no digas a tu prójimo mañana jueves. Y qampas mana tiempo, señor papá, tiempo manachu ni bendiciwanapa, ni santoyapa, ni imapapas. Ay, dice bien claro la palabra. Y la palabra está clara. A su nombre. Gloria a Dios. A su nombre. Gloria a Dios. A su maravilloso nombre. Gloria a Dios. Hasta runa ninmi, papá y mana karanwata bendiciwankichu, kutikusaqmi taytay, mana uyariwankichu seguro, pitaq culpable. Ñuqanchikmi, ñuqanchikmi chayna kamachiwanchik pastorninchiktakama, Señor hinaptinqa mana tiempoyuq. Y ñuqanchik necesitatinchikpa, Señorpas mana tiempoyuqmi kanqa. Chaytam nin, el que siembra cosecha. A su nombre. A su nombre. Gloria a Dios. A su maravilloso nombre. Santiago 1.27, Santiago 1.27. Kay palabratan kunanqa mama, kanankamañam wasapiarankichik, tiempokunata pasarqankichik, quizás feliz de la vida, esquinakunapi, vecinakunawan tiyachakuspa, kunanqa papá, una tarea la más grande, anótese eso vas a volver a estudiar. Kaymantaqa pastorninchik cualquiera qamkunata sorprendesunkichik, tal hermana en el mensaje de la poderosa palabra de Dios. Ay, kaunayña kaypi tiyarunkichik. Tiyasqaykichikta sillanchikpa saqraña, paquiña, a ver, qawaychik. Imanintaq Tayta Diospa precioso, maravilloso palabra. Santiago 1.27. La religión pura y sin mácula delante de Dios el Padre es esta: visitar a los huérfanos y a las viudas en sus tribulaciones y guardarse sin mancha del mundo. Visitar a los huérfanos y a las viudas. Kaytam taksa warma kasqaymanta eso sirqa yuyachkani. Papá indicarqa pastor de la iglesia. Qallaykaramurqan cosecha tiempo, qallaykamuran tarpukuy tiempo. Chaymi kay papayni nira. Hermananchik pataraqmi primero ga qallaykurusunchik tarpukuyta kay watapi. Qalaycha. Hermana chayani, viuda. Ahora pastor, gracias. Hinaspan rimapakuyta qallaykullan. Imallaytaraq yanukursa, juqawta yanusa, pillapas manachu qhipiysiwankichikman kay piyunkunapa qalaychu congregación pasakuptin mikuy, mikuyñataq rin. Chaymi nira papayni, imamantataq mama llakikunki, qamqa rinki como dueña chakrata riqsichikmi kaymanta kaykamam chakray, kaykuna kaykunam chakray niqmi diakonisan kaypi yanukunqa. Ñuqanchikmi sintiqa colaboracionchik kayqa iglesiapi papayni papata tarpuchik. Cebadakunatam tarpukunku, hinaptin taytapa bendicionninqa mana faltara chayta mikukusunchik hinaspanchik. Hinaptinmi kuyasqay wawqi panikuna kay palabrapa nisqan kakusqa, wakcha wawakunapas yuyarinanchik, viudakunapas yuyarinanchik, nisqachu palabra icha manachu. A su nombre. Gloria a Dios. A su nombre. Kay congregacionpi kachkanchu chullachallapas viuda, viuda icha manachu. Ima ninchik? Y pregúntate, mamá, yaqachu kunan haywaykurqankichik imallatapas kay durante año 2023, ¿cuántas veces han alcanzado? Pregúntense. Hayka kutitata haywaykurqankichik siquiera un fósforo. Hayka kutitata quykuranki un sulchallaykitapas. Hayka kutita quykuranki un sulpi tantallatapas kayta mikurin nispa. Claro, esposo, esposa, esposokuna trabajaka, esposakuna yanukun sinchi sinchita. Chayakaykamunkutarmi, papito pues mikukuyku, pumpuy pumpuy, mikukuykus puñukunchik, derecha, izquierda, arriba, abajo. Y viudakunaqa imaynay. Wakcha wawakunaqa imaynachi. ¿A su nombre? Gloria a Dios. A su nombre. Gloria a Dios. Precioso palabra, maravilloso palabra. Parte que dice que kayllata yachayman amapas hamaymanchu kara ayunoman. Ñaqa tutasi huk manchatam sueñoni ya es kaypaqmi kasqa rikunasqankichik. Siembra en nuestros padres. Imatas chayqa? Manam kay padres nisqa rimachkani kay cualquiera taytacha mamachamantachu, mucho cuidado. No dice eso. Si no dice, a ver, hay capata papá y mamá y mi kawsashkana, papá, mamá, yo no kawsashkana, mi papá vive, mi mamita también vive, suegra es kawsamushkana, suegra es kawsamushkana, no, a ver, pico una kawsamushkana. Gracias que Dios va a bajo tierra. Pero hermanos amados, con palabra. Vamos a la palabra. Si tercero, siembra en nuestros padres. A ver, vamos. Y manita taita Dios la palabra en Proverbios 23, 22. Libro de Proverbios 23. A ver, vamos a la palabra de Dios. Y Preciosa palabra, maravillosa palabra. Kay hatu hatu esencia. Kay hatu hatu como cual hijo de Dios, siervo de Dios, y achananchipaj, causananchipaj. Cuyayapa palabra 23. 22. Y manita. Oye a tu padre, aquel que te engendró. Cuando tu madre envejeciere, no la desprecies. 25 dice: Alégrense tu padre y a tu madre, y gócese la que te dio la luz. Ay, gata, que hay tiempo, chica, chico, una joven, chico, pinga pa' Ima niwangata compañera, ima niwangata estudiante más, ima niwangata amiga estas. Si vas a salir, mamá, a la calle, vas a ir adelante una cuadra atrás o si no, a por el frente. Y mamá, acá hay tiempo, jabarene, guawan, churenga, profesional. Carruyo, tiendayo, de zapa. Papá y niñata, mamá y niñata. Peor lastimado. Pachi chacmantapas, mikuna chacmantapas, sombrero chacmantapas, zapato chacmantapas, 7 vidas. Iman es otras palabras. Iman intatayta Dios pa palabra. Ay gata valora ay buscanki. Ay gata joy buscanki. Ima pacta valenza. Si cae palabra ta uyariwan kina saika kunang manta valore. Ima pacta valenga waño tiña. Ñuqa mejor cajón chura 3,000 chanin. Ya chay cajón ta jorgori ñuqa 5,000 pata churay cosa papa y chupa. Ima pacta vale. Kunang ñata causas kaptenga ima yata fongichu wañus jamán yata mi ternoyo. Wañus hayata mi no zapatoyo. Ima pacta se sirve. Wañu kuptiña mamá, Jaime hace poco. Así de una familia, una tía partió a la presencia de Dios, wawan con chayra, ya, haykata wawan kani, huk nunca. Pero causa pita un pedazo aychanka. Ni un sol ni. Mamá, presta oye chaykita. Chayna tani, pupusa paila ta dale quitale, ay pugas no warma con. Y wañu pita Dios amado. Kay kay taita Dios pa palabra ninko ya sai wa panikuna hatu hatu un precioso palabra. Oye a tu padre, aquel que te engendró. Cuando tu madre envejeciere, no la menosprecies. Ay gatakunan, taita mama, oyarichi. Mikus kamana mikus mapas pasas kanko. Wasikupi wagas katariko. Parte paga wawan muñakunan chara chiña. Mamá, kay wata tukuy con gracias. Kay hay kay parte zapato. Mamá, gracias. Usted ya mi. Mamá, samayko yo vaya no cosa mi kursunchi kusta. Pero wakin pa chayna jimigan pas. Ay gata kay tiempo. Hermanos, quizás yo ya diría, warmikuna más takamko niya Mama yay mang ima chayata pas aparuchuanchi. Mama yay mang voy kushka, ha? Ima? ¿Ima de qué? ¿Qué has dicho? Harikuna wakin ichikachachkanku hermanos. Hampa mamá y man voy ya, chayta hizo, kikimpa mamá Jesucito. Warmikuna pas chayna. Mama chaman hayway ha? Ima pas kachkanchu, ah, mayña, amo manchik mama kuma. Kaya sa mana amo kumiri. Amo los kutiko chakillaña. Iskusa chakunataqa no lo pongas mamá. Yachakuyta munay, wawaman hinam kutiyku. Ñuqapas yachani mi mamita ya está avanzada, que por su edad ya recordando ya casi 70 años chayayku. Warmaykunata qawasharinkunipis hinaptinqa apuro rápido cambiaspaysi. Ñuqata qaqchawachkaqhina umamuptiychu papayhinachu wakna nispa warmakunata tapuch mana uyarinaykamalla. Imata aykata ancianakuna no le tomes por importancia. Wawa hinañam paykuna kutiykusun. No sé si cuántos de ustedes hayan experimentado eso. Aleluya. Chayta hapiruspaykiñataq mamaykiqa pusamuptinchis kaynata rimachka waknata rimachka punta vidamanta kayna kasqanmanta musuq masa kasqaymanta musuq llumchuy kasqaymanta. Olvídate de todas esas cosas. No te acuerdas nada de eso. Tú solamente cumple lo que dice la palabra de Dios. Dale de comer. Mientras que está vivo. Agradézcale a la mamita que está todavía en vida. Hayka hermana, ¿acaso esposo esposo? Pita mamá o hermanos harikuna. ¿Acaso esposanchikta huk pañallatapas gastachiwanchik? ¿Acaso ñuqanchikchu paykunata qhipikachakuranchik? Mamallaqa pipaqtaq sacrificakuyku? Ñuqanchikpaq listo tuykuanchik, yanukuy yachaqta, taqsakuy yachaqta, barrikuy yachaqta, listo. Estudiotaq tukuykachipawanchik. Y si ñuqanchik shuklla lápiz llapi sacrificakuranchik. A su nombre. Gloria a Dios. A su nombre. Gloria a Dios. A su maravilloso nombre. Chaychu papá y mamá y kawsakushkapina hermana, chay bendición chaskikuyta munasqaykiqa. Chaychu mana mama, hayway karamuwa, imachallatapas mikuykurimani. Kay igual chaykichikpa kawsaptinqa, ama hampa mamallaykimanchu ni esposollayki. Igual ninman. Igual ninman, mamá, más que qullqicha kaptinpas 10 soles, ya 5 soles para mamita, 5 soles para la mamita. Panitonchaleta paypa, partero somos kami, mana ashka kaptinqa, la mitad paypa, la mitad para ya. ¿Quién no alegraría? Eso dice la palabra. Efesios 6:2. ¿Qué dice? Vamos, hasta desde pequeñito hemos aprendido eso. Desde pequeñito hemos aprendido eso. Efesios 6:2. Luego vamos a pasar Deuteronomios capítulo 5, 16. Lo más importante, palabra preciso para el pueblo de Dios. Mayna suma kay palabra. Rimariwanchik. Kunanqa tayta mama waqallasqa. Kunanqa mama tayta wawa churipa mana yuyasqan waqallasqanku. Amam chayna pasanqachu kay wawas casa de oración man congregante hermano qamkuna qamkunapa. Gracias, imaninta. Preciosa palabra. Efesios capítulo 6, 2 y 3. Honra a tu padre y a tu madre, que es el primer mandamiento con promesas, para que te vaya bien y seas de larga vida sobre la tierra. Palabra de Dios. Dice, ¿qué quiere decir honra? Kunanqa mama, imamantat mamanchik sintichik. Wak divorciochallaykiman chakrata qoykun. Wak firminchalla hapikuyku. Wak marcelachalla apaku. Wak rusachalla aparu. Paylla chik wawayki, paylla atendisunki. Ñuqa wawaykichu kani, wachapaykichu kani. Inviski chayna lidia payanataqa. Demuéstrale tú lo que tú siembras vas a cosechar. Y hampam ñuqanchikpam kachkan familianchik ichamana wawakushkankichik hampa. Chay wawa mamá hamtapas kutichisunki. Siembra y tal como lo has sembrado con tu papi, con tu mami, y eso mismo vas a cosechar. Mana chaypaqa mamá, huancayo llaqtapi chay chay ferrocarril tiyan que ay Dios mío basura kuchupi. Wawaykipas negaspa. Qampas mana yuyarirankichu mamaykimanta, achaynam wawaykipas qamta mana yuyarisunkichu puchu. Chayqa razonchu, haré razón mi papi. Precioso palabra, maravilloso palabra. Honra a tu padre y a tu madre. Ese es el primer mandamiento con promesas de Dios. Maynatara tayta mama kusikun, cuando sanucha kashkaptin, vidayo kashkaptin, qoykuptikichik imaninta, upallachu qawayta qawasunki? Gracias. Muchísimas gracias. Masallayta papá bendice. Kay ñumchuylayta papá bendice. Trabajopi, negociopi, wawankunapi, estudiopi. Yumaqmi ancianakuna oraku. Gracias. Aygata kusikunchik. Aygata kusikunchik. Aygata ruwachkankichik hermana. Manchakita uqarinkichik ruwaqkuna. Ñuqapas uqarisaqmi. Manataqmi alabakunaypaqchu uqarichkaniqa. Palabrapa nisqanta uyariykuspaymi rimachkani. Chaymi mamallayta nini, mamita. Kay lata frasanallayki wakiykuspallañapas pamparusaykiku imapaqllataq wañusqaq. Kawsachkaspayki mama, tu zapatito. Kawsachkaspayki mama, tu faldita. Kawsachkaspayki mamita, kay pañuelonniki. Uñalla kaptiykuqa wasachaykipas noyoynoy qhipikachawarankiku. Mas puntataq carapasio pañuelonqa kunanqa kaywanña mamay quni purikunchik, kaywanña purikun. Chaymi mamallay sutin sutin kaymi kay mayor waway, kaymi kay segundo, kaymi kay warmi waway nispa cajachapi suma sumaqta uywasqa. Chaymi huk kutipi nispayku niraniku, mama amam wartankichu, tukukunkim kaykunataqa. Tukurunki wañukunki hinaptinqa imapaqtaq kaytaq ñuqaykuqa ruwasaqku qhawasaqku. No, kunanmi mamita qamqa purikunki papayniyman. Suegrallay yachachkanki urayllapi católico todavía. Qayninpa simillan kikillan nirun. Papanchik yanapaykuwanqa wasichayta ruwaypi ñuqapas iñikuykusaqñam. Paymanpas acaso ñuqa ubyanichu, si es para comer, comemos juntos. Si es para alcanzar algo, tengo que dar. Mamita toma, kusi kusi hinaspa papay wañukunkichik papay ima imaynataq kayna runakuna manas qhawanichu. Y wañuynikichu hawaykipiña imataq allin runapas wañukuyuq ninku hasta católicollapas chayta cuentata qukun. Porque taytapa palabran manam wañukunaypaqchu ñuqa chaytaqa ruwachkani, astawanmi largo y largo punchawta kawsakunaypaq. Dice o no dice la palabra, para que seas de larga bendición. Imanintaq Tayta Diospa palabra. Imatataq qamkuna ruwachkan dice, kimsa cosas rimarikunchik. Siembra misionera. Siembra en los hombres. Y por último, siembra en tu papá, mamá, mientras que está vivo. Wañukuptinqa yanqaña wawankipas. Yanqapañachi qaparkachankipas. Astawan chay mana atendeqraqmi qaparkachanqa kay tren machu Huancavelicaman uray chirkaman lluqsin chaykaqllapas qaparinqaqa Huancayo juntataqa. A su nombre. Gloria a Dios. A su nombre. Gloria a Dios. Deuteronomio 5:16. Ahí está la palabra preciso. Palabra maravilloso, extraordinario. Miremos. Imanintaq kay Tayta Diospa palabra. Imatataq yachaykachiwanchik. Imatataq parlapayawanchik. Ima nisqataq. Deuteronomios capítulo 2, 5, 16. Imanintaq. Pitaq tarikus niykunqa. A ver, papá, leykuy. Gracias. Dice la palabra del Señor. Honra a tu padre y a tu madre, como Jehová tu Dios te ha mandado, para que sean prolongadas tus días, y para que te vaya bien sobre la tierra que Jehová tu Dios te ha Te da. ¿Qué has entendido en esta palabra? Al leer esta palabra, ¿qué hemos entendido? ¿Qué quiere decir honra? Kunanqa nisqaypi hinapas por un pedazo de terreno apaya wawaykiriki ama waway niwankichu ni más ya ñuqa kasaqaya mana mamayo, mana taytayo. ¿De dónde has aprendido eso? Nunca digas. Si mamá tiene, se llama amabilidad. Chaypaqmi tayta yachayta quwaranchik. Quizás te va a servir esta experiencia, yo te voy a decir. Soy hijo mayor de mi papá, de mi mamá. Año 1977 nací en. Chay punchaman papá ya entregado. Yo soy hijo mayor. Wasaypi wiñaqmi hermana chaykuna, hermano chaykuna. Chaymi kunankamapas wawata qhipikuyta yachani. Sikipayo, chay rato chay wawa puñurun sigur, no chiyama churimachkaykichik. Mamay chichichaykun como mayor chakarani. Qhipiypi wiñaqmi qalay hermanoykuna. Chaymi kunan ninku papa. Papayninchik wañurun qam quedanki poder. Razonninmanta maqchanakunikupas, razonninmanta imatapas corregir qoykuni hermano. Nunca, hasta ahorita somos 6 hermanos. Chaymi papayniya niwara. En el pueblo mismo tenemos un lote de terreno. Papaynito kachkan chay. Hinaptinmi niwara. Qamqa hijo, chakrapipas, animalpipas, sullkaykikuna qhipikachaypipas yanapawarankiku llumpay suta. Ñuqa papayniki propio simiywan kay loteta quykusayki. Ruwakus yachakus. Umachayman pensamiento chayarun. Si kay último hermana kachka warmicha, pay kanman kara mayor, igual mi pay yanapaman kara. Papaynina nini. Manam papito, allinmi chay, pero ñuqañata huk ideachata qusqayki papá nis. Imaynachata niwan. Ñuqapa pensamiento mana chaynachu. Está bien papá, manam ñuqa manam nikimanchu, manam valenchu nikichu. La idea de mí es esto. Mira. Wak ciudad manam llapaykupaqchu, wakin manam yachankichu. Kay hermanoykunaqa casado vidaman yaykurunqa, wakin chaypi karaniku iskayllaraq, esposayuq ya hukninpas hermanaypas kimsallaraq o kimsaq solterollaraq. Hinaspanmi nira. Si ñuqallaman quykuwaptikiqa papá, imaninqataq kay hermanoykuna? Hermanoykiman waqay papaynikiqa quykurun wak plazapi, wak principalpi, avenidapi loteta. Y qamqa manachu churin kanki, qampas corre mañanmi nin qamriki esposankuqa. Otaqmi qosankupas warmitapas. Mejor papá, hina kachun wak lote. Gracias, con qué amor, papá, quykuwasqayki hina. Muchísimas gracias, te agradezco. ¿Sabes imatam papay piensaruni? Hina wak loteq kachun. Mayna valor, claro, kunan subikuchkani. Algo de valor de 30, 40 mil soles ya tiene ese costo. Porque municipalidad, plaza principal, punta puntallanta. Edi kachkan. Papayni puntata wañukunqa, mamay quedarunqa, mamayrawan disfrutamos chay wasita. Mamay, papayni iskaynin tukukunqa, ñuqam como mayor rantikurusaq kay lotitaqa. Suqtachaykum rakinakurusaqku, igual chankalla, ni 10 céntimos más, ni 10 céntimos menos. Y manam pipas kanqachu descontento, porque somos hermanos de un padre, hermanas de una sola madre. Si ñuqalla apakusaq hinaptinqa, claro, ñuqa nimanchikri. Dile a papá, papayninchikqa propio siminwanmi ñuqaman quwara, imatam reclamawanchik nimanchikri. Pero el sentido no es así. Chaymi qamkunatapas chayna servisunkichik. Hukllaylla iskay llaqtapi quykusuptikichikpas, nunca hagan eso. Wakinqa ninku, qharimanmi masqa tukuwani, ima warmichakunaqa warmikunapaq menos. ¿Cómo que warmikunapaq menos? Acá no funciona así. Si warmichapas mayo, igual tayta mamata yanapanchik campopiqa isyanqachu, isha qamkuna huankachu kakunkichikpas. Qalaychami yanapakunchik campopiqa. Chaymi mama, amam nunca peleankichikchu imamantapas. Chaymi ñuqa papay nini corralninkunas kan qhawarachisaykichikña, medirusaykichikña. Papá, no te preocupes, piensankichu qam papá. Kaqaya hermanaykunapapas kunan familia, masanchikunawanpas, willkachaykikunawanpas, jalay kay seis hermanos ñuqayku partinakurusaqku chaynata. Manam nunca resentimiento kanqachu qaya. Hasta papayni huk ideatapas pinsaramusqam niram kaynatapas. Primera piso suqta piso kamakichu wak wasita ruwasun nin huk piso kan ni chaypas funcionanchu chaypi yachakunaykichik chaypas funcionanchu qaya. Hukllaya wasipi yachaspaqa mi detergente está poquito, ¿quién anda separado? Mi escobilla no hay, mi ropa interior no hay, mi camisa no hay, se ha confundido. ¿Quién ha roto esa ventana? Cada cuarto pescado tercero, qué conchudo, no me invita, wawakuna peleakuchkan, huknin mango aptakusqa. Huknin mamita compra mi mango, oh wawayta munachinanpaq, munachiq hina rantiram. Huk niñata rantirapamun plátano. Hinaspaqa, antójate pe, acaso tú me has invitado a tu mango, qué cosa, antoja mi plátano. Chaypaqchu huk hawallapi wawata huñuruchwa? No. Con experiencia que yo veo. Chaymi huk kutipi qhawarqani como maestro de construcción. Un padre de familia tuvo 10 hijos. Chawpimanta terreno partikuykusqa calleyuqta, 5 de acá, 5 de aquí. Chaypi infierno kakusqa. Chaypi chay nisqaypi hina peleakuchkani. Pantanakurunsi pachanku. Taqsakuypi peleakuchwanku. Tú tanto rato estás lavando. Yo ya a mí me toca lavar. Lavadero pipas. Baño pipas. Kay wachaq wallpa mana suyanakuchu rutunam chaynam suyanaku. Ay, chaypas wawata huñuruchwanchik hawallapi. No, mamá. Palabra yachachiwanchik. Dejará a su padre y a su madre y se unirá con su esposo. Wayta pallanapis yachakamuchu, mantaro patanpipis yachakamuchu, chuklla qatayuqpas, plástico qatayuqpas, no nos importa. Chaypi yachachunku paykunapas sacrificakuyta, chaypi yachachunku hogar formayta ninchu chay manachu palabra. Manam interesmanta, taytapa kaqmanta peleanachakuy ninchu. Nunca, hermano, chaytam palabra wakinqa ninmi, wawachayqa kuyunqachqay kuskanchikllam yachakusaqku, señor, masatapas aceptanki kuska kanaykuta hinaspayki taytaysi kayta hamun. Mana chaypaqa fuera, qam yapayuqtapas apachun continuarama. A su nombre. A su nombre. Gloria a Dios. A su maravilloso nombre. Honra a tu padre y a tu madre. Con Jehová tu Dios te ha mandado para que sean prolongados tus días. Largo y largo punchawta qampas esposoykiwan disfrutakus warmi qhari vidayki pasakunayki pagar tayta mamallatas valoranki. Laduykipi tiyaqta niykuy, qamtachus nisunki kay palabraqa niykuy. Dile, dile. Qamtachu nisunki. Igualtaq niwanchik manam qamllatachu ni payllatachu. Y si a pi munan wañuy, pi yo papá de una vez quítame la vida, Señor, muerte, envíame nadie. Kusisqam kawsakuyta munanchik warmi qhari icha ima ninkichik. Aleluya. Secreto maypi kakuchkasqa valora papá mamá nada más. Mayna sasa sasawanmi kay mamá qhispiykachillawanchik mikusqa mana mikusqa. Puñuysan mana puñuysan. Ya en antes la sierva anticipó, no sé, alguien dijo, llevar en el vientre de una madre los 9 meses, ay. Puñuytapas, wakin atinkuchu, wakin paqkakuchkan, antuku qullqipas kachkantaqchu. Tukuyta soportaykuspa, hasta rimakunkupas, tuqayninta millpuykuspapas, imaynata ruwaspapas wawata qhispiykachiwanchik, interesmanta rariachiwanallapa, mana qhawariwanallanchikpa, manam chaynatachu cartachallayta papay aparikun cartachaq manamanta cartachaya. Kunan listo, qamkuna kasa yapyachaykuruyman 10 soles ¿sí? Y si iman y serás de grande bendición. Dice la palabra, yo no digo. Kaykama mama mana chayta ruwaranchik, alguien lo hacía ahora. Ama kaychu kikillaykipa muna, qayna wata kachkani Colcabambapi, hermananchik propio ñañanti nin, pastor, manam rimanakunaykupaq cabida kanchu, 5000 multayuqmi kaniku, taxa terrenuchamanta. 5000 multayuq, si ñuqa rimapayasampas, tengo que pagar. Está escrito. ¿Acaso chaychu mano? Taytapa atiynin yaykukuru, hermananwan perdonanakuyku, hinaspan kay hermana nira, manara perdonashkasu. Manam kay Diospa palabran uyarisqaya sunquyman yaykunchu imaynallatapas. Ni frío ni calor kay sunquy sintinchu kaya. Imaynapi chayna kasqa. Es que por falta de perdón, hermananwan perdonanakuyku, taytanchikpa atiynin, ay papay, muyurispa muyuris sara chakra waqtapi, Dios mío, pero rojina, maypi chik multa, iskay acuerdo kaptin, pitaq multatas pagachinqa. A su nombre. A su nombre. Gloria a Dios. Yaqachu chayna documento ruwasqa multayuq prohibisqa anaq pacha chayarusón? Esa es la pregunta, ¿sí o no? Chaymi kuyasqay wawqi panikuna, hermanaykuna, qamkunaqa, imapas kaptinqa, si es para comer, coman. Chakraykichu huk chaychalla, achka hermano kanki. Llapanchik para huk frutankapas mikusunchik cada watapi. Ay, viene bendición. Huk sukachankallapas, huk surkunkallapas, tarpuchakus igual mikuchakuychik, warmipas, qharipas. Ama no, payqa kaynata niwaranchik, payqa kaynata cambiawara. Tal día, ¿acaso pay qullqita munawara prestawayta? ¿Acaso pay kaynaykuwara? Yanapaykuwarqa? Carga, carga. No, señor. A su nombre. Gloria a Dios. A su maravilloso nombre. Gloria a Dios. Imaninta tayta Dios Hampa chay ruwasqaykitam tarpusqaykitam cosecharwaq mama. Si mana allinta ruwasqaykita. Si hampis kuyayllapaqta ruranki, Tayta Diosmi qatu qatunta bendecikusunki. Tayta kusisqa hermanayku. Tayta maravilloso palabrata. Hinaptinqa kunanmanta qamkuna tarpukuyta yachaychik. Chaymi huk kutipi de verdad lo cierto. Hatu hatun suta. Imaynapitaq qam munay munawan hayk'ata yuyashkankichik expreso antesana runata wañurachirqa kay mejorada wichaypi. ¿Quiénes acuerdan? Hukchallapas kayman yuyashkankichikchu. Hermananchik yuyashkasqallapas. Imaynapi chay wañuyman papanchik salvaykuwan. ¿Quieren saber? Ima punchawmi chay empresa kushpakuran? 6 de octubre. Porque papayniypa cumpleaños chay punchaw. Hinaptinmi kaymanta riniku. Limamanta empresa bus lluqsimun antesana. Chayllawanña pasakusaq nini. Sábadopi, domingopi chay kara ripawkara feriaman chayachas mana chayañachu empresa. Chaywanmi rinay kara sí o sí con empresa antesana porque mis cuñados trabajaban como ayudante. Los tres trabajaban, el otro como agenciero en San Luis en Lima. Entonces, chayna kashkaptin, esposa pasa con mi papá en su cumpleaños, mi, hakuchi pasa con mi hermano, payqa niwanmanchu kay, no, papayllaykima ni mamá no, no, siempre pa kusisqaña pasakura puntaraña, hinaptinmi trabajo y ñuqa nini. Sábado, ahora, sábado en la tarde y programa lo han puesto, pastor Teodoro va a exponer la palabra de Dios a los jóvenes el día sábado. Amén, pastor. Hinaptinqa imata pasa? Centro Huancayo ta pasa con él. Warmachay kasi joven, che, con joven, Sabe En eso me papá, ¿dónde es agencia de Huarivilca? No, Huarivilca está en Tarapacá y en el centro de Huancayo, en Moquegua, en la esquina está. Chay, hinaptin chayaykuptimi, hermanos, yanqapas yanqan simi kaynasha pantaro, agencia de chayruspa. Para Paucará, ¿tienes boleta todavía? ¿Cuánto está el pasaje para Paucará? Sí, señor. Asiento número 8 está reservado. Mentira, me han hecho reservar. Hasta ahorita no llaman nada. Te doy, señor. Sube macharon, pero empresa mandan asiento jamón, yo ojalá van a mandar ahora mejor me voy con eso. Hermanos, que ahí vamos generando tiro, pasa. Jaya con el hermano pastor, con andar de viajas cani, carani mensaje, jamia, pastor con asca trabajanico. Jumni, jaya con pastor jamia poder para la predicación. Está muy bien. Ahí mi pastor. Si hay un managrata medianoche ya te ya está por Paucará, Paucará está ahí del ¿Conocen? No? Si hay así que la noticia. Empresa Antesana se ha caído. Todos los ocupantes, todos los que han pedido de Huancayo, los negociantes también, todos han fallecido. Papá y suficiente tacho, aunque poco, pero hemos estado ahí. Continúa una carro vacío, después Libertadores, monta carro ya paró, pero una mancha con ya que se tan guayita hermanos. Empresa antes anda por ya yo cae siempre vacío, prácticamente. Cada uno haciendo mi esposa igual, más allá, cada uno pollo digamos buscan y cuanto tranquilo, porque Dios cuida a sus hijos. ¿Cuánto dicen amén, amados hermanos? Si ham papá y quita mamá y quita valora y valora chayco y papá chay ni jato jato llave esencia cacosa largo tiempo causa con ahí con ambición que 2024 tam que caso durante curso que no así camioneta orgulloso igual que decía que uña caso durante curso compita ante los eso va a cumplir papá, pero aprenda a valorar a papito mamá. ¿Cuánto dicen a mi mamá? Hay ganas cosas que se han mana chik suficiente mana chik hermano ate ate tañecho. Si hay va a averiguar mejor, pónganse de acuerdo. Hay que hacer nota juego son chimamanchima, juego que sean sin caer, juego que sean pecho. Y se vive y se anda llorando y capuchonchi. Guaje, ya chacman pa sumaya, papá y mi mamá en jaica, zapato y alcanza, manda pico la tía chacal maxi y todo ahí. Muy bien, que Dios les bendiga. Guaje, ya chacman, ima en la talla. Pacha ya nos orma grande, orma chica. Y ya chan sumaya, ima en la casa manda, ay, cataya. Pía ya chacman, pas vecino da está como. A su nombre. Gloria a Dios. A su nombre. A su maravilloso nombre. Ahí la cusis. Ahí la palabra cusis fuera ahí. Precioso palabra, maravilloso palabra. Extraordinario palabra. Chayniga y palabra peñawanchi. Honra a tu padre y a tu madre. Como Jehová, oh Dios, hay que atajar huanca y la perjawanchi. Pobre ya pa anciano, ya pa anciana. Guagaste muy rico. Rantichacuste muy rico. ¿Por qué? Estas madres necesitan ir al descanso. Esos papás, esos padres necesitan atenderlo como cual criatura. Igual que un niño está en la calle, ¿sí o no? En que no pase con nosotros. Mandan hermanos que esas hermanos acá es una educación, es una formación. Mana chica escuela, colegio, universidad, chico, pero que Dios palabra mía chico anchi. Pónganse de pie, vamos a dar tres glorias. ¿Cuánto dicen amén, amados hermanos? Hay que alabanzas. A ver, sierva de Dios, hermana Estercita, venga, mamá, háganos cantar unos par de cánticos. Gracias, que Dios bendiga. Arreman marique, allá con su chinga, jatuado fuerzaban, jatuado caipaban, ahí da Dios pa, presencia pipa y servita, jatuado que vigilia, hay que atar cosisja. Hay que atar cosisja, tal y con pichi. Hay que atar que esas amados hermanos, ahí está palabra descontento, chaibo. Algún descontento no creo. Yo creo que toda la palabra está clara. La palabra está enseñada, la palabra es dada. Gracias. A ver, sierva de Dios, adelante. Háganos cantar preciosos cánticos. Ya su nombre. Gloria a Dios. Ya su nombre. Ya su maravilloso nombre. ¿Quién vive? ¿Quién viene? Aleluya, sí, Señor. Cristo vive. Cristo vive. Gloria, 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 aleluya, sí Señor. Bendito Dios amado, porque el testimonio de la sierva es impactante. Para eso Dios tuvo gran misericordia, grande propósito. Sí, sí. Aleluya, sí, Señor. Alabado sea tu nombre. Claro que sí. Bendito Dios y bendito. Ya es su nombre. Ya es su nombre. Pueblo que pide. Pueblo que alaba. Cristo vive. Cristo vive. Cristo vive. Aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Cántale, ándale a Dios. Dile, dile. Santo amado. Hay una oración preparada. Hay una oración preparada. Bendito Dios. Escúchalo, hermano. Ya vaya prepara tu hermano. Cristo vive, Cristo vive. Aleluya. Gloria, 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 bendito Dios. Kay para la paz de adoración. Vai Bancushka de Conanchipama. Señor Bancushka pasa con Anchipa, hermanos. Aleluya. Levanta la voz, cántale, cántale. Sí. Aleluya, sí, Señor. Cristo, Cristo, Cristo poderoso. Cántale, cántale, dile. Cristo, Cristo amoroso. Sí, Señor. Aleluya, sí, Señor. Escúchalo, escúchalo. Aleluya. Pítala, pítala, Cántalo, cántalo, dile. Así es. A su nombre. Y a su nombre. Hagan cosas. Que Dios les bendiga. El chayni mamá, kutiramo. Imata pasado. Palabra yo soy que man yaykuyku. Ruraron mi mamá que palabra uyarisqaykita hinallada. 2024 ta yusiki papá ni vida todo corazón kutimusam chaypi willawanki. Pastor me habías mentido niwanki oh niwanki. Pastor siento chayapi kasqa nispa. Señor wala pisasqaypi bendeciykuwan. Y uyarisaqpunim hatu hatun testimonio ta kaymanta. Ya lo dijo Señor. Mayqanraq chay bendición chaskikurunqa. Es depende de ustedes. Nishkayki kay 2023 kama yuyaranki. Pasado punchawchakunata, problemachakunata. Olvídalo. Kaymanta qallakuykuy. Mamaqa papaqa qaqchaykuwanchik razonninchikmanta. Wawa churim sintipakunchik yanqa mana allinta entiendes tikrapata uyarispa. Amam chayna kanqachu mama. Amam waqachinkichikchu papayniki mamayki kashkaptin. Papanchik vida quykuwananchikkama atendeykusun. Atendishkaptinchikchik papanchik posachikun posakunqa. Allin waqayta waqasunpas hinaptinqa. Aygata kusikunchik. Aygata makichakita wariykunniwa. Papay manam ñuqaru waranichu ruwasaqamniwa. Señor minikala baltasataqtinki. Huknin churimi atu atun bendicioni chaskinqa y rurayman churaspa nin. Mayqannikiraq chay kachkan. ¿Quién será? Mayqannikiraq chaskikunki hatu hatun bendicionta. Parte de Dios. Padre amado, esta palabra ha sido para mí, dile. Yo también digo, Señor, no es para mí. Nunca he aprendido a valorar a mi mamita. Nunca he aprendido a valorar a mi papá. Señor. Pero tu palabra hoy día, gracias. Y esta palabra enséñale a tu descendencia, a tus hijos. Esta palabra también enséñale a tu familia. Ellos también serán bendecidos. Gracias, Padre. Gracias, amado Espíritu de la gloria. Espíritu poder en el nombre de Jesús. Gracias, amado Padre. Gracias, maravilloso Señor. Hijo de Dios viviente. Vamos a dar tres glorias fuertes. Gloria al Padre, al Hijo del amado Espíritu Santo. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. ¿Cuántos dan palmas a Jesús? Bendición, un abrazo al hermano que está en tu lado. Bendiciones, papá. Dile, gloria a Dios. Gracias. Que Dios bendiga. Ocupen sus asientos. Vamos a continuar seguramente. Hoy ya depende de nuestros siervos de Dios. Gracias, que Dios les bendiga. Amados hermanos, hasta aquí ha sido la palabra anunciado, declarado, predicado en el nombre de Jesús. Hermanos amados, vamos por adelante con nuestro siervo que está en la dirección. Vamos a continuar este precioso culto de hoy día. Por adelante. Gracias, que Dios bendiga. Buenas tardes, amados hermanos. Gracias a Dios.